on väga hea meel teid tervitada Toomstorpatensise tervisekeskkonna sarja tekke teisele üritusele. Tänase ürituse käigus on meil siis plaanis rääkida toidu raiskamisest, et miks see on probleem ja millest see tuleneb ja kuidas saaks seda vähendada. Mina olen tänase õhtu moderaator Kristjan Haav ja kõigepealt on mul teile au tutvustada meie tänase õhtu esinejaid. Oma mõtteid on meiega tulnud jagama Nele Henrikson Eesti Toidupangast. Sirli Pehme Eesti Maaülikoolist. Ja enne kui alustame, siis selgitan ka lühidalt, kuidas täna õhtu hakkab välja nägema. Enne kui saavad sõna meie esinejad, siis näitan ka teile tänase õhtu teemaga seonduvat teedideat, kus Kristen Stewart räägib toidu raiskamisest globaalsel tasemel. Ning seejärel saadki juba sõna meie esinejad ja seejärel on võimalik ka publikule esitada täpsustavaid küsimusi. Ja üritus kestab umbes 1,5 tundi. Ja nüüd pikema mõtteta panengi video käima ja ma loodan, et see meeldib väga. Nii. Ja nüüd annaksingi tegelikult sõna ja esmalt siis paluksin Nele Henriksonil sõna võtta. Tere õhtust kõigile! Mina olen Nele Henrikson ja esindan täna siin teie ees Toidupanka. Ja ma ei saanud midagi parata, mul oli kiusatus ikkagi alustada korraks kiirelt ja väikese tutvustusega selle kohta, mida Toidupank teeb. Ja veel enne seda ma tahaksin teie käest küsida, mida Toidupank teeb. Kogub toitu kauplustest. Mil moel? No reklaamiga. Ma olen ka osalenud. Ehk siis te mõtlete toidukogumispäevi? Jah. See on osa meie tööst. Aastaid tagasi. Mis veel? Mismoodi? Siis on toit, mis nagu muidu visatakse ära, siis Toidupank võtab selle ära nagu endale. Aitäh selle vastuse eest. Ühesõnaga, me saame kuskilt selle kauba. Tõsi on see, et me teeme toidukogumispäevi, aga see on tiba-tilluke osa meie tööst. Sest toidupankade ülesanne ongi tõesti enne kõike päästa seda kaupa, mis muidu läheks raisku. See on see sama toit, millest rääkis praegu siinsamas videos noormees. Ehk siis see on see sama toit, mis muidu läheks meie tänapäeva protsessides lihtsalt selle eripärade tõttu prügikasti. Me võtame sealt, kus on üle. Mis kohad need on? Kauplustest oli juttu, aga see pole ainus koht. Muideks koolides on lapsed palju agarumad ütlema, mis kohad need on. Restoranid. Restoranid on keeruline värk. See on meil, ütleme ühel hetkel, tulevikumuusika. Tootmine. Ja üks suur rubriik on veel. Talud on ka tugev pakkumine, aga hulgilaod. Ja ehk siis kõik kohad, kus kohas tegelikult täidetakse suurtes kogustes toidukaupa ja kus lihtsalt aeg-ajalt on 10 alust küpsiseid seisab ja keegi on nad ära unustanud ja hakkab näiteks lähenema parim enne kuupäev, mis juba markeerib ostjate, tähendab kaubandusvõrgule seda, et nad ei võta seda enam sissegi. Toidupank selle kõige juures on logistik, ehk siis kui me oleme selle toidu võtnud just nimelt kauplustest, hulgiladudest, talunikud toovad meile, see on õige, siis toidutootjad ka, siis kuhu see maandub? Mis on selle ahela teine ots Toidupanga jaoks? Siin vist korraks kõlas ka. Ehk siis me üritame selle laiali jagada oma partnerorganisatsioonide abil nendele inimestele, kes võib-olla igapäevaselt ei suudagi endale sellist head toitu osta.
ehk siis see on win-win situatsioon, kõik võidavad ja seetõttu ma saan öelda, et Toidupank on logistik seal vahel. Ehk siis meie tegelikult klassikaline Toidupanga mudel ei näe ette, et Toidupank annaks otse abivajajatele. Me saame info sotsiaalametitest, nemad ütlevad, et vaadake, meie piirkonnas on need inimesed, kes seda abi vajavad ja neile me anname. Ja seetõttu me anname teiste heategevusorganisatsioonide kaudu. Hetkel on Eestis 11 Toidupanka ja need on kõik asutatud erinevate heategevusorganisatsioonide juurde. Nii et meie teema ongi nende kahe suure ploki vahel. Ühelt poolt päästa ja teiselt poolt aidata selle sama toiduga inimesi, kes elavad vaesuses. Need numbrid Eesti kontekstis, vaataks neid ka korraks, on suhteliselt drastilised. Päris täpset statistikat hetkel ilmselt ei tea väga täpselt keegi. Nii vaesuses ja puuduses elavate inimeste kohta on erinevatel ametkondadel erinevad andmed ning samamoodi meie raisatava toidu kohta on andmed lünklikud, aga õnneks hea uudis täna õhtu on see, et selle aasta lõpus valmis üks uus uuring, olmejäätmete uuring ja ma kasutan seda kohe õige varsti, need numbrid on teie ees. Aga Eestis suhtelises vaesuses elab praegu 17,5% elanikkonnast, mis on tugevalt üle 200 000 inimese. Võite ise arvutada iga 6. Ja samaaegselt meie hinnangul umbes 200 000 tonni toitu läheb aastas Eestis raisku. Ehk siis meie põhimõtted võidelda toidu raiskamise vastu, tekitada solidaarsust, sest alati meie kogukonnad ei ole nii väikesed, et me teame, kes on need abivajajad ja me saame väga lihtsalt kasutades nende organisatsioonide abi, kes nende inimestega igapäevaselt nii suhtlevad, leida need inimesed üles ja neid aidata. Teisalt jälle, kui su naaber abi vajab, siis aita ikka teda otse ja mitte mõne naaberorganisatsiooni poolt. Nii, natukene rohkem teemasse. Nälg ja alatoitumine. Kui me räägime nii palju sellest toidu ülejäägist ja samaaegselt näljast ja puudus elavatest inimestest, siis tegelikult ka siit õige natukene kumas läbi nälja teema, alatoitluse teema on erinevates maailma riikides väga erinev. Ehk siis see, kus kohas tekib toidu ülejääk, kus tekib toidu raiskamine, on näiteks arengumaades hoopis teist tüüpi teema, kui on arenenud ühiskonnas, kui on Euroopas, Ameerikas. Miks see nii on? Õige natuke tuli välja ka kehv infrastruktuur, know-how sageli, oskamatus või siis suutmatus piisavalt kiiresti toitu kas siis ümber töödelda või transportida, tekitab, ütleme, sageli tootjariikides tohutud toidukaod. Samal ajal kui meie probleem siin oleme meie tarbijad. Meie, kes me ei võta poes riiuli pealt lömmi läinud tomatipurki. Meie, kes me valime hoolega, et meie ostukotti ei satuks plekiga õun või plekiga pirn. Mina olen hakanud täiesti rahulikult võtma plekilist puuvilja, sest ma tean, et ma järgmisel hetkel kodus lõikan noonsaga selle välja ja see ei satu prügikasti. Kuigi Toidupanga koostööpartnerite hulgas on ka paljud poed, siis sellegi poolest puuvilja neil on lihtsam ära visata. Ma päästan midagi ja ma arvan, et kui me kõik seda teeksime, siis Eestis oleks numbrid palju ilusamad. Nii et kõige selle taustal erinevate uuringute andmetel saab öelda, et maailmas kogu toodetud toidust 30–50% toitu läheb raisku. Ma siin enne jõule käisin päris mitmetes koolides lastele rääkimas, ka nad kogusid meie jaoks kaupa ja siis jooksu pealt tekkis ühel päeval selline näide, et kujutage ette, et teie ema teeb ilusa suure koogi, kaunistab selle ära, paneb sinna peale head paremat vahukoorta, šokolaadi ja siis te koos vaatate seda, lõikate selle pooleks ja viskate teise poole aknast välja. No, ja minu jaoks see sai nagu üsna tugev kujund või selles mõttes, et see tegelikult on meie söök, mis läheb raisku. Mis on siis ametlikud numbrid?
on üks üsna hull tabel. See on 2012. aasta alguses avaldatud Euroopa Komisjoni uuring Euroopa Liidu maades äravisatavast toidust. Kogus seal on seal üleval paremas nurgas 89 miljonit tonni. Mis oleks tegelikult 49,millegagi% kogu Euroopa Liidus toodetud toidust, ehk siis sisuliselt pool. Koogi näide sobiks, on selle koha peal jätkuvalt aktuaalne. Teisalt, me ise võtame praegu seda tabelit suhteliselt selge reservatsiooniga, sest see nool, mis seal on paigutatud, on just väikese Eesti koha peal ja selle ridade summa praegu 355 000 tonni on oluliselt suurem, kui mis mina just ennist ütlesin, 200 000. Miks me oleme seda numbrit muutnud? Siin on hetkel esimeses tulbas toiduainete tööstus, kus seisab seal üle 200 000 tonni, järgmiseks 82 000 majapidamised, ehk siis meie kodud, ja see other sectors, teised sektorid, sinna on tegelikult koondatud nüüd catering, kaubandus ja selles mõttes hulgid ja kõik, ühesõnaga siin olevad numbrid illustreerivad kogu toidu raiskamist välja arvatud põllumajandust. Samas, kui seda numbrit vaadata koos Toiduliidu inimestega, Eesti suurte toidutöötajatega, siis nemad ütlevad seda, et meie oleme praegu nii efektiivsed, meie masinapark on nii hea, kõik on uus, me töötame nagu arenenud naaberriigid, Põhjamaad. See on absoluutselt välistatud, et meie toiduainete tööstuse raiskamise number saab olla nii suur. Nii et seetõttu me oleme teinud arvutusi, me oleme rääkinud Säästva Arengu Instituudiga ja oleme seda nii-öelda natukene ühesõnaga võrreldes ja otsides neid võrdlusmomente, oleme lihtsalt natukene seda numbrit korrigeerinud, nii et hetkel tundub meile, et see 200 000 võiks olla natukene realistlikum kui see 355 000. Nüüd see sama uus uuring, Stockholmi instituut ehk siis Säästva Eesti instituut. Nende uuringu tulemused on iseenesest äärmiselt põnevad ja toredad, et nad on olemas nüüd. Ja laias laastus, kui seda üritada kogu seda uuringut üldistada, siis segaolmejäätmed on nüüd siis kogu see jäätmete kategooria, mida nad siis analüüsisid. Ehk siis poisid tegid sisuliselt prügikastid lahti, sukeldusid sinna ja vaatasid, mis sees on. Ja tulemused on teie ees. Ehk siis biojäätmed, mida siis segaolmejäätmetest on kokku umbes 32%, nende hulgas kõige suurem osakaal ongi köögijäätmetel, mis on umbes 27%. Ja omakorda nendest on siis 18–25%, sõltuvalt siis Eesti piirkonnast, on kasutuskõlblik toit. Ehk siis avamata pakendid, ilusad suured, lahti lõikamata aed- ja puuviljad, ehk siis toit, mille raiskamist oleks saanud vältida. Arvutasin siin enne just välja ka selle kilogrammideks ümber. See teeb ühe inimese kohta aastas 11–15 kilo täiesti ideaalset toitu. Mis kuskilt maalt tegelikult, ma arvan, võrreldes Kesk-Euroopa riikidega, kus on need numbrid tõsiselt suured, ei olegi nagu väga viga. Teisalt jälle, sellest annaks ikkagi, seda annaks vältida ning päris kindel on ka see, et need numbrid, isegi selles uuringus on rõhutatud, on igal juhul minimaalsed, et tõenäosus, et see on suurem, see on väga tõenäoline, et need numbrid on suuremad. Just seda toitu poolt on tegelikult väga-väga keeruline ikkagi sealt kokku lugeda, sest kuju ja kujutate ise ette, mis sellega tegelikult prügikastis juhtub. Nii et ühesõnaga, siin veel need samad numbrid
sees ja ühesõnaga kogu meie segaolmejäätmetest 5–7% ja raisatud toidu osakaal 18–25% siis biojäätmetest. Kui see 200 000 tonni toitu panna suurtesse veoautodesse, siis Piet Puurefani Toidupank tegelikult temale meeldivad sellised arvutused, Toidupank arvutas välja, et kilomeetrite poolest saaks sellest umbes 160 kilomeetrit ehk siis niisugune paras ilus rodu Viljandist Tallinnasse. Ehk siis see illustreerib lihtsalt seda kogust, millest me siiski tegelikult Eesti tingimustes räägime. Toiduohutusest õnneks siin oli ka korraks juttu selles samas videos, mida me just vaatasime. Ehk siis see ei ole see, et Toidupank üritab päästa mingeid asju, mis juba niikuinii läheks prügisse, mis niikuinii oleks juba halvaks läinud toit või parim enne kuupäeva ületanud või mis iganes. Me räägime tõesti heast kvaliteetsest kaubast. Ja samas võib öelda, et näiteks suitsetamine ülekaal on oluliselt suuremad terviseriskid kui isegi toidu söömine, mille kuupäevaga on juba kriitilised lood. Nii et seetõttu meie räägime hästi palju just sellest, et tegelikult me peaksime suhtuma vastutustundlikult, teadlikult nendesse teemadesse. Mina olen veel sellest põlvkonnast, kus ma tean, et mu ema tegi mitte millestki midagi. Meil oli iga päev midagi laual, aga ma tean, et me alasime läbi väga-väga kitsastes oludes. Ja ma arvan, et väga paljud teie hulgast mäletavad ka seda aega. Ja seetõttu ma arvan, et meie sees veel siin maailma nurgas on see, et toit on veel püha. Ja see, kui me räägime toidu raiskamise teemast üleüldiselt, on üks väga oluline märksõna. Ükski pood ei ole huvitatud sellest, et anda ära oma ülejäägi kaupa, sest on nii palju lihtsam see lihtsalt lüüa sinna tünni või prügikasti ja keerata lukk peale. Nii palju lihtsam on lihtsalt teha, ühesõnaga vähem kulutada aega, energiat, tööjõudu, aga see ongi alati eetiline küsimus. Kas ma kalkuleerin läbi, mõtlen hoolega, missugused on isiklikud valikud, kas ma ettevõtte juhina näiteks otsustan, et jah, me tahame rakendada teistsuguseid poliitikaid või tootjana, et me hakkame kasutama selliseid pakendeid, mis ei sunni inimesi ostma iga kord poole rohkem kaupa, kui neil tegelikult reaalselt vaja on. Kas ma saan valida enda jaoks õige koguse? Pakendite küsimus on muideks ääretult oluline. Ma olen muuhulgas ka teeme ära liikumise seltskonnas ja see, mis tegelikult kogu selle pakendite disainiga seostub, kogu see probleemide rägastik, see lihtsalt paneb käsi laiutama. Ja parim enne kõlblik kuni teemast ei saa kindlasti ka üle. Mis vahe on parim enne kõlblik kuni? Parim enne võib pärast süüa. Just, kõlblik kuni. Võib ka pärast süüa. Mõnda aega. Maitsta ja okei. Just, jah. Ehk siis, ütleme, kõlblik kuni puhul on see nina ja maitsmismeel ja see, et sa uurid, vaatad, kas see sobib veel. Ma arvan, et perenaised kõik teavad, et kui ma ikkagi õhtul vaatan, et mul on viimase päeva kuupäeva kakkliha, ma lasen selle kiiresti panni pealt üle, mul selle kauba, selle hea söögi kasutamise nii-öelda tähtaeg pikeneb ju kohe paar päeva jälle. Nii et jah, kõlblik kuni, lihatooted, piimatooted, kõik sellised asjad, millel on tegelikult nii-öelda lühikene säilivustähtaeg ja mis võivad kujutada endast terviseriski siis, kui see kuupäev üle läheb. Parim enne kauem säilivad toidukaubad, näiteks kuivained, mis veel? Pagaritooted. Konservid, pagaritooted. Ka leipsai on parim ennega. Ühesõnaga, jah,
makaronid, erinevad moosid, konservid, küpsised, šokolaad. Suhteliselt sama kaubavalikuid olete sattunud toidukogumispäevadel Toidupanga kärusse midagi panema. Meie flyeri peal on ka kogu see nimekiri olemas. Ja seal see parim enne kuupäev on nagu garantii pesumasinal. Ehk siis, kui teil pesumasin garantiiaja ületab ja jätkuvalt töötab, keegi ei viska seda. Samamoodi on kõige muu kaubaga. Samas tekitab just see teadmatus näiteks noortes väga palju toidu raiskamist. Võtab selle kohvipakki, kuupäev on juba 3 kuud üle, ups, ma ei tea, kas nästa tohin süüa või tohin, parem igaks juhuks. Ja osadel toitukaupadel seetõttu juba isegi Euroopa tasandil arutatakse, et näiteks soolal, suhkrul, makaronitoodetel, kohvil, et võiks selle kuupäev üldse ära võtta. Kõige drastilisem näide võib-olla on siin teie ees, eks ole. Ehk siis, kui kaua on sool maa sees olnud? No, jah, tuhandeid, kui mitte miljoneid aastaid. Ja siis tuleb keegi, kes paneb selle paki sisse ja paneb seda peale 3 aastat. Nii et, noh, jah. Nii. Ma siia veel lõppu panin mõned pildid ka natukene selle kohta, mis me teeme. See ongi siin toidukogumispäevade teema, sellised põlled. Ja tegelikult lõpetuseks me peaksin teist küsima hoopis seda, et mida teete teie toidu raiskamist vähendada. Me võime selle jätta ka pärastiseks, võib-olla siis sellesse diskussiooni ossa, eks. Jah, sest kuigi mul ülesande püstituses oli see, et kuidas vältida toidu raiskamist, siis samas mina olen täiesti veendunud, et täispalett häid mõtteid koguneb samamoodi siit auditooriumist teie poolelt. Nii et eks siis jätkame pärast. Aitäh teile! Tänan väga ja ma annakski nüüd sõna Sillile. Mina olen siis Eesti Maaülikoolis doktorant ja töötan seal ning minu doktoritöö teemaks on just konkreetselt toidu tootmise ja põllumajandusega seonduvate tegevuste keskkonnamõjude uurimine läbi olemusringi. Seega ma katsun siis seda teemat, toidu raiskamise teemat vaadata mitte nüüd niivõrd selle sotsiaalsete ja sellise toidu kättesaadavuse ja sotsiaalse õigluse vaatenurgast, vaid pigem siis ka keskkonnamõjude poole pealt. Et noh, seda on juba kõik maininud, et rahvastiku arv maailmas kogu aeg kasvab ja seetõttu ka eriti põllumajanduse ja toidu töötlemise ja kogu selle sektori poolne nende pihta suunatud surve on see, et tuleb toota kogu aeg rohkem. Et saagid peaksid olema suuremad, kõik peaks olema rohkem, sest rohkem inimesi on vaja ära toita. Ja samal ajal kogu see tegevus maailmas toimib sellise globaalse konkurentsi tingimustes, et kui me kujutame mingit toidutoodet ette, mis juba koosneb 10-20 komponendist, siis tegelikult need komponendid võivad kõik olla pärit kusagilt maailma eri paigust. Ja igal ühel neil on oma lugu ja oma teekond, mis tihtipeale võib olla nagu meie jaoks täitsa hoomamatu. Et seetõttu siin on ka üks selline natuke humoorikas valimisplakat, et kas sina teadsid, kus sinu õhtusöök eile õhtul oli. Sa ei pruugi seda teada ega selle üldsegi mõelda. Et juba seetõttu, et tegelikult kõik komponendid niimoodi mööda maakera ringi sõidavad, juba seetõttu tekib väga palju kadusid, kuna lihtsalt need ahelad on nii pikad. Et on igasugused vahelaod ja nii edasi ja pakendamised ja lahtipakendamised ja siis tekib igasuguseid jäätmeid ja mõjusid, mis kõik siis annavad nagu koondi selle lõpptoote jaoks. Ja samal ajal, eks ole, et
mida me siis selle vastu teha saaksime niimoodi üksikisiku tasandil, et kui me hakkame rääkima seda, et kogu selline globaalne kaubandusmudel ja vaba konkurents, mis on nagu selline riikide poolt aktsepteeritud turumajanduse mudel, et kui me hakkame rääkima seda, et see on kõik vale, siis ilmselgelt me leiame poolehoidjaid, aga ma ei tea, kas selle ideega nagu täna kuidagi valimiskünnise ületab näiteks. Kuigi ka keskkonnateadlaste hulgas maailmas on väga palju selliseid inimesi, kes lihtsalt toovadki välja selle, et kogu see mudel ja kogu ka toetuste poolt selline moonutatud süsteem ongi väga paljud hädade põhjus. Et samamoodi, kui me toome siia juurde siis ka mõned sotsiaalsed aspektid, et ühest küljest me räägime, et näiteks, et meie kui rikkamad siis ostame kusagilt teiselt poolt maakera vaesemate riikide põldudel kasvatatud toidu siia, sest meil on lihtsalt rohkem raha. Teistpidi tuleb sealt meile odavam toit ja meie enda põllumehed peavad lõpetama tegevuse. Et see ka need sotsiaalsed aspektid on nagu tegelikult mõlemapoolsed, et see ei ole ainult arengumaade küsimus. Ja raiskamine. Neid pilte on juba, mul on siin isegi, ma tunnen ära selle vist ülemist pilti, oleks nagu peaaegu näinud kusagil. Et ongi erinevad protsendid, aga põhimõtteliselt on palju uuringuid, mis ütlevad, et kui me lihtsalt neid raiskamisahelaid niimoodi lühendaksime ja vähendaksime seda raiskaminevat osa, siis me suudaksime ka suure osa sellest tulevikurahvast ära toita, ilma et me peaksime rohkem tootma. Sest alati, kui me hakkame nagu saake suurendama, võivad sellel olla ulatuslikud kaasnevad mõjud keskkonnale. Kui niimoodi piltlikult ja lihtsalt kokku võtta, et milliseid ressursse vaja läheb selleks, et meil üldse saaks mingi kas või väga lihtne mingi teravili toodetud, siis tegelikult lisaks sellele, et on vaja valgust ja vett, on meil vaja ka taimekaitsevahendeid näiteks. Meil on vaja väetisi, mis võivad olla kas orgaanilised või mineraalväetised. Mineraalväetised tuleb kõigepealt toota, see protsess on väga keskkonnamahukas, läheb vaja palju energiat, eriti lämmastikväetise tootmiseks. Lisaks on veel vaja maad, mis on väga oluline, sest maa hulk globaalselt on piiratud. Nii kui me globaalselt kusagilt 1 hektari põllumajandusmaad võtame millegi muu tarbeks ära, tuleb see 1 hektar kusagilt ju asemele võtta. Ja seetõttu ongi tingitud, et vähenevad järjest looduslikud alad ja suurenevad põllumajandusmaad. Loomulikult kõik masinad, hooned, kütused, elekter ja nii edasi, mida läheb vaja, aga et just keskkonnamõjude osas enamus sellest näiteks energiakulust, mis läheb vaja, et toota taimset toodangut, ei juhtu mitte põllul ja ei ole seotud nende kütuste ja masinatega, vaid on seotud just lämmastikväetiste tootmisega. Nii, loomsed tooted, kuhu jäi minu pilt? Mina seda näen, aga teie ei näe. Seal on keskel on mõned sead ja siis veised ja linnud. Ja põhimõtteliselt läheb vaja suhteliselt sarnaseid asju, ehk siis energiat, kütuseid, hooneid, maad, aga lisaks siis sellele, kui me hakkame loomi kasvatama, tuleb kõigepealt see taimetoodang toota, mis ongi üks põhjuseid, miks siis loomakasvatusel on niisugune mõju keskkonnale. Ja nii nagu siin juba ka selles klipis oli mainitud, et näiteks osa loomasöödast siis moodustab samamoodi ka Eestis, nii nagu kogu Euroopas ja Põhja-Ameerikas, on üks komponent enamasti soja. Ehk siis, kui meie tarbime näiteks kohalikku mingit broilerit või siga või ka näiteks paljud piimalehmad söövad iga päev ka väikse osa soja, lisaks oma muule söödale, siis tegelikkuses meie tarbitava toodangu põllumajandusmaad asuvad osaliselt kusagil arengumaades. Ehk siis seal ei saa samal ajal kasvatada näiteks toitu siis kohalikele elanikele. Tuli. Ehk siis tegelikult, kui me toitu raiskame, siis nii nagu selles esimeses klipis oli ka seda puudutatud, et me ei raiska mitte ainult seda toitu ja see ei ole selline eetiliselt ja nagu sotsiaalse õigluse mõttes selline halb tegevus, vaid me tegelikult raiskame kõiki neid ressursse, mis on selleks kulutatud.
Ja eriti me raiskame tegelikult ka nende teiste ja rohkem hädas olevate riikide ressurssi selle oma tegevusega. Ehk siis samamoodi me võime siis kogu põllumajandusmaa, et kui see on ligi 30% on see raisatav osa, mis hinnatakse, siis me võime ka selle põllumajandusmaa samamoodi jagada sektoriteks ja öelda, et üks osa sellest on tegelikult toodab seda toitu, mille me raisku laseme. Et olelusringi lähenemine selle juures, olelusringi hindamine tähendabki kõikide keskkonnamõjude kokkuarvestamist. Ehk siis, et ma ei vaata ainult seda põldu näiteks või ma ei vaata ainult seda tööstust, et mis seal toimub ja kui palju nad kulutavad elektrit ja kui palju nad vajavad mingeid pakke, materjali ja nii edasi, vaid võetakse arvesse kogu seda ahelat, et näiteks, et kui siin üleval hakkab põllumajandusega pihta, ehk siis kõik ressursid, mis on selle jaoks vaja toota, kõigel sellel on oma mõjud. Ja kõik jäätmed, mis selle juures tekivad näiteks ja selle mõjud, siis liigutakse edasi töötlemise juurde, edasi on iga etapi vahel on transport kindlasti, kuni lõpuks tavaliselt meie seda toitu näeme enamasti alles siis, kui me seda kaupluses ostame ja ta on meile juba valmis töödeldud või kenasti pakendatud. Et olelusringi hindamine võtab siis arvesse kogu ahela või vähemalt mingi kindla osa ahelast, aga alati arvesse võttes kõiki sisendeid. Ja tegelikult, kui me räägime kas või näiteks riikidest, siis riigid on ju ka omale eesmärgiks seadnud keskkonnamõjude vähendamise. Aga ega riikide lähenemine ei ole olelusringi põhine. Et selles mõttes kas või, kui on öeldud, et me vähendame oma kasvuhoonegaaside emissioone ja siis kõik raporteerivad, et ja nüüd me vähendasimegi, siis tegelikult kogu see kalkulatsioon toimub ainult oma riigi piires, mis tähendab seda, et need riigid, kes on öelnud, et jah, me vähendame, ostavad sisse sisendeid teistest riikidest, kes ei ole selle eesmärgiga ühinenud, saadavad oma jäätmed samamoodi nendesse riikidesse, kes ei ole ühinenud selle eesmärgiga, ehk see tegelikult see keskkonnamõju globaalselt ei ole vähenenud. Seda on ka paljud uurimused välja toonud, et lihtsalt tegevused kolivad teistesse riikidesse. Ja ei ole veel olnud maailmas ühtegi riiki, kes tahaks selle vastutuse võtta koos sisendite keskkonnamõjudega. Ja ma olen kuulnud, et rootslased on esimesed, kes sellist eetilist sammu kaaluvad, et eks siis paistab. Nii, ja siin mul on selline skeem, mis on nüüd kahjuks, ma vabandan ka inglise keelne, aga põhimõtteliselt see kujutab ette ahelat, mis oli juba ennem siis ringikujuliselt, mis siis algab põllumajandusega. Edasi on transport, töötlemine, siis on transport ja siin on siis see koht, kus me seda ostame ja lõpuks tarbime enda kodus. Ja pärast seda tekivad meil mingisugused jäätmed, mis siis peaksid kuidagimoodi käidetud saama. Nüüd, kui rääkida näiteks, kui ma juba ütlesin, et enamuse, kui me ka tervet seda ahelat vaatame, siis enamuse toidutoodete suurem osa keskkonnamõjudest asub tegelikult see põllumajanduse osas. Et see ei ole töötlemine ega pakendamine, vaid see on põllumajanduse osa. Ehk siis seda enam iga kord, kui me midagi raiskame siin või kus iganes, tähendab see seda, et seal tuleb rohkem toota. Et kui me võtame näiteks ka pakendi küsimuse, siis pakend on inimeste jaoks tihtipeale midagi sellist füüsilist käega katsutavat, mida nad näevad ja ta ju, eks ole, vedeleb kusagil ja tekitab probleeme ja inimesed kõik igasugused strateegiad näevad ette, et tuleb pakendite osakaalu vähendada ja nii edasi. Samas väga paljud olelusringi uuringud näitavad, et kui pakendi funktsioon on toidu säilitamine, siis ka ulatuslik pakendi osakaalu suurendamine siin tööstuses võib tegelikult kogu ahela mõjusid vähendada juhul, kui see tagab tema parema säilivuse järgmistes etappides. Isegi on näidatud banaanide 1 või 2 kaupa pakendamise osas seda, kuna ta pikendab nende säilivust nii kaua, et sellega lihtsalt ahela mõttes kuni tarbimiseni keskkonnamõju vähenevad, kuna lihtsalt banaanid ei lähe raisku. Seega ei ole lihtsaid vastuseid selles mõttes, et see ei ole ainult pakendi teema või inimesed võib-olla igapäevaselt ei mõtle niivõrd palju oma ahelatest tagapoole, et mida nad tarbivad ja mis endaga kaasa toob nende tootmine. Nii, ja
täitsa selge on see, et noh, kui me mingi osa 1 kilo tahame siin tarbida ja me vahepeal raiskame, näiteks raiskame pool ära, siis see tähendab, et kogu aeg tuleb lihtsalt selle võrra rohkem seal alguses toota. Ja pakendi osas ka see, et noh, näiteks tihtipeale meil on igasuguseid biolagunevaid ja mis iganes komposteeruvaid materjale ja nii edasi ja nende segusid ja kõike saadaval ka pakendite osas. Et see, kui näiteks me teeme siis pakkematerjali, mis on nagu toodetud mingisuguse maisi või mis iganes baasil, siis see iseenesest ei tähenda veel, et see on keskkonnasõbralikum kui tavapärane plastik, sellepärast et esiteks me võtame ära need põllud, eks ju, ja me toodame seal maisi mitte inimese söögiks, vaid näiteks siis materjaliks. Ja teiseks on see, et ega see kuidagi see looduslik materjal meile ju kaela ei lange niisama, vaid see vajab seal ressursse seal alguses. Ja seega toovad paljud uurimused välja, et näiteks ümbertöödetud plastik on keskkonna mõttes palju parem kui see looduslikust materjalist tehtud pakend. No, seal on väga palju selliseid küsimusi, mille osas tegelikult ka toidutööstused näiteks, kes peavad siin keskel neid otsuseid kuidagi langetama, on üsna segaduses. Et nad võiksid ka vahel teha paremaid otsuseid, aga neil ei ole lihtsalt piisavalt teavet. Ja noh, tegelikult ma selle slaidiga tahangi lõpetada, et minu jaoks ongi selle raiskamise teemaga kõige olulisem, et noh, tegelikult siis neile, kes nagu väga palju raiskavad, on see toit liiga odav. Aga toit ei saa ka olla kallim, noh, kui ta oleks ka väga palju kallim, siis see tähendaks seda, et need, kes ei jõua seda endale lubada, lihtsalt oleksid veel suuremas hädas. Aga paraku see on, kui on raiskamine, see tähendab, et see ressurss on liiga odav. Ja noh, väga palju, nii nagu juba enne öeldi, et on meie enda nagu valikutes, et me ju supermarketid ütlevad ise, et meie ju ise tahame, et meil oleks kogu aeg saadaval ühesugune valik ühtesid samasuguseid tooteid, et kui me läheme oma kodupoodi, siis me peame alati leidma täpselt selle valiku. Ja selleks, et seda meile siis tagada, nemad varuvadki alati varuga kõike. Et võib-olla me peaksime siis tahtma rohkem sellist natuke varieeruvamat valikut või mitte iga kord olema nii nördinud ja tahtma näiteks rohkem hooajalisi valikuid, mitte et aasta ringi oleks ühesugune kaup. Ja võib-olla me siis peaksime oma neid mõtteid ka teada andma näiteks poel, et kui juba näiteks 100 inimest tuleb ja ütleb, et miks teil niimoodi ei ole, noh siis see hakkab mõjuma, eriti kui kirjalikult öelda, et mina olen mõne asja osas seda nagu kasutanud ka. Täitsa huvitav, kui on aega. Ja loomulikult, kui siis jäävad jäägid järgi, siis on ju ka võimalusi, kuidas seda paremini kasutada, et see, mis nagu ei kõlba, siis enam toiduks või söödaks, et siis ka selle ümbertöötlemiseks on palju võimalusi. Näiteks siin oli juba eespool ka mainitud biogaas, et siin toodi küll välja, et selle loomadele söötmine on parem kui sellest energia tootmine, aga alati ka sõltub see, et mis see energia alternatiiv nagu täna on. Kui see nagu Eesti puhul näiteks me võiksime toota sooja ja siis elektrienergiat ja siis kui me selle elektriga asendame põlevkivienergiat, siis seal nagu peaks seda veidi siis mõõtma, et kumb on mõttega. Jah, et ma siis lõpetaksingi siin, et mina ei hakanud ka selliseid omapoolseid suurepäraseid lahendusi selles mõttes välja tooma, et ma mõtlesin, et kindlasti on siin õigetel endal palju toredaid mõtteid või nad tahavad mõne asja osas vastu vaielda näiteks, siis kõik on teretulnud. Aitäh! Ootame tegelikult esinejatel siia lauale eest, et siis publikul oluliselt mugav küsimusi esitada. Muidu selle toiduainete hinna tuli mõte, et äkki siiski aitaks see, kui me tõstaks hinda. Kui inimene tunnetab, et ta on asi, mille ta on endale soetanud, on väärtuslikum, siis ta võib-olla on ka vähem nõus seda prügikasti viskama. Mis te arvate sellest? No,
samu igasuguseid raporteid ja prognoose vaadata, siis öeldaksegi, et see hind mingite aastakümnete pärast tõuseb umbes 50%. Siis see lihtsalt toimub kogu selle surve tagajärjel, et ikkagi on vaja rohkem, on neid suid rohkem, eks ole, teiseks inimesed tahavad järjest rohkem liha tarbida üle maailma. See tähendab, et loomasööta tuleb lihtsalt rohkem toota ja siis on meil ka need küsimused, millega meil on maale konkurents kõikide biokultuuride kasvatamise mõttes. Pluss see, et on mineraalväetised näiteks, et mille puhul fosfori puhul võib olla nagu asi kriitiline. See tähendab, et surve kõikidele ressurssidele kogu aeg tugevneb, mis võib selle tõusu nagunii kaasa tuua. Et aga mina nagu tänastes Eesti tingimustes küll ei tahaks öelda, et toit peaks kallim olema. Nele, kas te soovite midagi lisada? Jah, me mõtlesin praegu tükk aega, mis ma sellest arvan. Ja tegelikult ma olen kindlasti inimene, kes on õiglaste hindade poolt. Ja ma arvan, et nii talumehed kui kõik toidutootjad peaksid saama tegelikult oma töö eest ikkagi väärilise tasu. Sealt see kõik ju algab. Kunstlikult hindu tõsta, sellepärast lihtsalt hinna tõstmise pärast ei soovitaks ma seda kunagi teha. Aga mis on oluline, on see, et tegelikult me juba teeme seda, mida sa küsid. Ehk siis, kui vaadata toiduainete hindu Euroopas keskmiselt perioodil 2005 kuni 2010 või 2012, mäletan täpselt, kumb see number oli, siis kui Euroopas keskmiselt toiduhinnad on tõusnud mingi 24%, mingi selline number oli seal, siis Eestis on see täpselt kahekordne. Ehk siis meie toiduhinnad sellel perioodil on tõusnud poole rohkem kui kogu Euroopas. Nii et me teeme seda. Kas see hinnatõus on ka kuidagi toidu raiskamist tähendab? Kas on mingid meil puudub selline statistika täiesti. Aga ma arvan, et see, mida näiteks majanduskriis tegi meie tarbimisharjumustega, see on ikkagi ju mingil maal analüüsitud, saanud ka meedias kajastust. Me teame, et on inimesed pidanud oma tarbimisharjumusi muutma, kokku tõmbama oma eelarvet ja fakt on ka see, et me suhteliselt palju suhtleme näiteks Swedbanka inimestega, sest need on ühed toidupanga asutajatest Eesti Olne Heategevusfondi kõrval. Ja nemad näiteks ütlevad seda, et kui enne majanduskriisi inimestel hakkas juba kogunema sellist mingit tagavara, et see niisugune tugevalt enam-vähem kindlustatud keskklass seda oli nagu juba näha, et seda oli, siis tegelikult, mis on juhtunud kriisi ajal ja praegu kriisijärgsetel aastatel, on see, et inimesed on ära söönud oma varud. Ja nüüd on küsimus, et mis nüüd edasi saab. Ja see vaesuspiirist allapoole kukkumine on nende numbritega väga tugevalt seotud. Ehk siis, kui meil oli mingi hall ala, mingi periood, kus inimesed veel said kuidagimoodi hakkama, siis nüüd hakkab see muutuma järjest keerulisemaks ja need numbrid tegelikult on läinud suuremaks. Üks asi on see, mida ütleb näiteks Statistikaameti toimetulekutoetuste statistika või Sotsiaalministeerium. Ka neil on omavahel erinevad numbrid. Aga probleem ongi selles, et selleks, et toimetulekutoetust saada, kui suur on toimetulekutoetust praegu seisupunkt? See oli aastaid muutmata, oli kui palju? Pakuksin 60 euro endiselt. Väga tagasihoidlikult pakkud. 130. 77 eurot on olnud see nüüd juba aastaid ja nüüd sellest aastavahetusest tõusis toimetuleku piir 90 vist oli. Aga mis tähendab seda, et see on see summa, pärast mida hakatakse, kui sellest vähem leibkonna esimene liige teenib, siis kompenseeritakse vahe nii-öelda. Et isegi kui sa saad üüratult 19 eurost lapsetoetust, siis see võetakse sellest 90 eurost maha, siis see on ju su sissetulek. Nii et selles mõttes, et see number on kuni maksimaalselt see 90 eurot. Või siis teine teema hoopis töötavate vaeste teema, mis on Eestis ääretult valuline. On neid peresid, kus mõlemad ema-isa töötavad, ma näen nüüd küll hirmus laiali juba selle vastamisega, aga mul hakkab kohe mõtted jooksma. Siis, et ema-isa töötavad, nad mõlemad nagu saaks palka,
Nad on käsist ja jalust seotud ja tegelikult nad ei tule ots otsaga kokku. See ei ole inimväärne. Nii et ei, ma ei ole selle poolt, et toidu kunstlikult. Selge, tänan. Kas kellelgi on ka publiku seast praegu küsimus? Palun. Kõigepealt suur tänu kahe väga huvitava ja sisutiheda ettekande eest. Mul oleks 2 küsimust. Esiteks, me juba selles esimeses virtuaalkõnes nägime seda, et enamik riike on ülevalpool seda joont, mis on nii-öelda see loomulik vajadus toidutootmisele. Aga kas on ka mingeid selliseid positiivseid näiteid riikidest, kes on suutnud optimeerida seda tootmist ja vajadust? Ja teine küsimus, põhimõtteliselt me näeme maailmas hetkel 2 mõnes mõttes vastandlikku tendentsi. Ühelt poolt on rahvaarvu kasv, tarbimise tõus ja teisalt on tõusev teadlikkus ökoloogilisest jalajäljest, eetilistest kaalutlustest. Et kumba te jääte tulevikus, näete nii-öelda pealejäämised, kas te näete tulevikku pigem helgetes toonides, et inimestel tekib üha enam seda siukest teadlikkust sellest kõigest või on see ikkagi väga siuke ülesmäge võitlus? Aitäh! Mina ei tea küll, et mõni riik oleks optimeerinud nagu lihtsalt sellepärast, et see nagu seondub ka natuke selle teise poolega küsimusest, et põhimõtteliselt on tegu kas siis majandus versus keskkond küsimusega, kus majanduslikud aspektid nagu reguleerivad kõike seda enam kui muud küsimused. A la, et miks siis on vaja, näiteks kui on mõni riik, kus on palju keskkonnaprobleeme, tal on väga kontsentreeritud loomakasvatus näiteks, ta peab mõtlema kogu aeg, et mida nüüd oma selle loomakasvatusest jäävad läga ja sõnnikuga peale hakata, on miljon muret, tehakse igasuguseid projekte, tegelikult on kogu selle asja taga see, et liiga palju toitaineid tuuakse sinna riiki sisse, teistest riikidest sööda näol, seal toimub loomakasvatus, siis müüakse saadusi ja see riik on rikas. Et see on nagu see küsimus, et millega keegi ju ei taha hakata tegema mingeid optimeerimisi. Samuti kui inimestel on sissetulekud, siis nad nagu kalduvad liiga palju tarbima. Et võib-olla, ma ei kujuta ette, on mingil hetkel niivõrd valulikud olukorrad juba, kus kuidagi jõuliselt seda reguleeritakse. Või siis näiteks keskkonnaküsimustes see, et need probleemid hakkavad juba ka majandust nii palju mõjutama, et neile tuleb hinnasilt külge. Ma arvan. Mina olen selle hinnasildi poolt, ma olen väga. Ehk siis, et kui ilmselt võib selle teema lahti põrgatada nendest samadest pakenditest. Ehk siis pakendil on alati vahe. Kui sul on võimalik, kui toota selline pakend, mis koosneb sellistest materjalidest, mida on hiljem võimalik uuesti lahutada ja uuesti ringlusesse panna, siis on see tohutu materjali ressursside säästmine võrreldes sellega, kui sul on pakendid, mis on nii korralikult kokku kleebitud omavahel, kõik need materjalid, ühesõnaga see on lahutatamatu kombinatsioon ja sulle lõpuks jäägi mitte midagi muud üle, kui see ära põletada. Põletamine on viimane variant, mida oma prügiga tasub teha, sest see ressurss on kadunud igaveseks ajaks. Ja kui nüüd rääkida nendest mudelitest või et kas meil on näiteid sellest, et keegi üritab optimeerida, siis tegelikult just seesama zero waste mõtteviis, ehk siis, et tõesti kõik lõplikult täiesti viimseni ära sorteerida ja uuesti taaskasutusse anda, nii et sul tegelikult prügi praktiliselt ei teki. Neid on praegu viimastel aastatel päris siin-seal proovitud käivitada. Üks linn on Itaalias minu meelest ja siin Rootsis on hästi tugev kogukond. Ma hetkel jään täpsemalt vastuse põlgu, aga mitte riigi tasandil, vaid need on olnud sellised kogukonna teemad, linna teemad. Aga seda tasub natuke uurida ja panna endal näiteks kas või guugeldada, tuleb põnevat materjali. Öko versus teadlik, ühesõnaga see teadlikkus versus mis iganes see teine asi oli, mitte teadlikkus. Siis vastutustundlik suhtumine on tegelikult haritud inimeste privileeg. Sageli, paraku.
see kõlab julmalt, aga ma olen viimasel aastal teada saanud seda, et väga paljudel on absoluutselt ükskõik. Ja paraku on tavaliselt ükskõik just nendel, kellel on niikuinii väga paha. Ehk siis inimesed, kellel on probleemid, toimetuleku raskused, vaesus, konfliktid, kuritegevus, siis see seltskond, kui tohib niimoodi üldistada, nad pigem elavad tundega, et maailm on neile kuidagipidi võlgu. Ja neid motiveerida prügi sorteerima või tegema kogukonna jaoks tööd või mõtlema sellele, et kuidas me võiksime vähem raisata mingeid ressursse globaalselt. Te võite ära unustada. See on väga keeruline. See on kommunikatsiooni mõttes tohutu väljakutse ja noh, ma tahaks väga, et seal oleks siukene, et seal oleks selline noh, ilmselt igat inimest millegagi annab mõjutada, aga küsimus ongi selles, et kas on siis hinnasilt, on need mingisugused survemeetodid, on see riiklik tasand, on see kohaliku omavalitsuse tasand, kes kuidagi neid meetmeid rakendab. Ja senikaua, kuni meie elu siin maa peal suunavad ikkagi numbrid, majandus, senikaua see sotsiaaltöö pool, millega võib-olla siis peaks nagu alustama, on tegelikult selgelt ja vaeslapse osas. Et see on üsna karm reaalsus ja üsna palju vastuolusid. Vaielge vastu. Palun. Ma ei tahaks vastu vaielda, aga mul on tegelikult ka 2 küsimust, et kuna see Toidupanga töö on nagu praegu väga väärtuslik ja nagu see aitab neid probleeme leevendada, kui mitte siis nagu ära võtta. Et kas nagu riigi huvides võiks siis olla see, et nagu riik toetaks Toidupanga tööd, mis nagu oluliselt parandaks seda, mis praegu toimub, et praegu on see nagu vabatahtlikkuse alusel. Ja siis teine küsimus on see, et just see teadlikkus ja see, et mul on selline tunne, et mida vanemad inimesed on, siis seda raskem on neid nagu veenda mingites probleemides, et kas kuidagi ei peaks nagu laste tasandile minema just selle toidu raiskamise selle pealt, et isegi lapsed hakkaks oma vanemaid nagu muutma, et kas seda kuidagi saaks nagu rakendada? Ja see on täiesti õige ja tegelikult ma arvan, et seda tehakse päris palju ka. Või see, et lasteaias näiteks lastekollektiivid ja rühmad teevad koos projekte ja kogutakse pudeleid ja räägitakse just nendest probleemidest, mis tegelikult mõjutavad ju ennekõike täiskasvanute maailma. Ja siis see laps läheb koju ja ütleb, emme, mulle õpetati, kuidas prügi sorteerida, hakkame ka. Ja vanematel on kuskilt maalt päris keeruline öelda, et ei, meie seda ei tee, sest talle on just õpetatud, et see oleks väga õige asi teha. Nii et jah, niimoodi see tõesti toimib. Mis puudutab riiklikku toetust või ka kohalike omavalitsuste toetust Toidupangale, siis see on erinev siin ja seal otseselt riigieelarves me ei ole praegu. Me väga küll tahaks, et ühel päeval see muutub, sest ütleme, päris paljudes maailma maades, Toidupank ei ole Eesti leiutis, vaid see on juba 20-30 aastat tegelikult mujal maailmas ka. Ja tegelikult ideaal võiks olla see, et avalik sektor, ehk siis riik, kohalikud omavalitsused toetavad Toidupanka umbes 3% ulatuses, ülejäänud tuleb ettevõtetelt ja eraisikutelt ülejäänud 3%. Nii et paraku see töö nõuab tõesti nagu ressurssi, rahalist ressurssi ka, et lihtsalt toimetada. Loodame, et see ühel päeval muutub. Jah, palun. Maaülikoolile üks küsimus. Kas Maaülikool on teinud mingisuguse uuringu, et kas meie maatootjad, põllumehed, loomakasvatajad toidaks Eesti rahva ära, kui ei oleks seda sissevedu mujalt? Kui mina, vanem inimene, mäletan seda aega, kus Eesti tootis nii palju Vene ajal, et seda viidi suurele Venemaale, veeti kartulit, teravilja, kõike. Aga nüüd ma olen kuulnud, et lihtsalt see põllumajanduslik maa on kuidagi ära võetud, ära erastatud. Seal kasvab, eks ole, vahel umbrohi ka. Ja mitte midagi seal ei tehta. Nii et minule küll tundub, et Eesti
on jäänud põllumajanduslikult vaesemaks, seal ei ole maarahvast, koolid kaovad ära ja nagu ei olegi mingit tootmist, vaid me toome sisse endale neid varusid ja e-ainetega säilitatavaid kaupu. Kuidas on? Olete uuringut teinud? Aitäh. No eks seal maal ikkagi meil toodetakse ka üht-teist, lihtsalt see tootmine. Aga kas ta vajadused rahuldaks ära meie rahvastiku arvu? Kontsentreeritud suuremate tootjate kätte, et lihtsalt seda väiksema, skaalalisemat tootmist on vähem. See on lihtsalt suuremate ettevõtted muutuvad järjest suuremaks, väiketootjad on kadumas. Et see trend on, aga neid prognoose on tehtud igasuguseid. Ma usun, et selle põllumaa ulatuse osas inimese kohta oleks Eesti võimeline ennast ära tootma küll. Mida ei saa öelda kõikide riikide kohta. Et me oleksime, aga samas me ju kogu aeg toimime kogu selle muu maailma tingimustes, et mis iganes majandus ja muud küsimused tingivad selle, et meile lihtsalt tuleb näiteks sisse see odavam toidukaup. Ja see näiteks mis iganes Prantsuse porgand võib meil olla odavama kilohinna kui Eesti porgand ja nii edasi. Et see tuleb nendest majanduslikest sellistest regulatsioonidest ja kehtestatud igasugustest toetustest ja muudest moonutustest tihti ka lisaks nagu ettevõtete enda efektiivsusele. Ja mina ei saa nagu selles osas midagi prognoosida, et me võiksime, kui me otsustaksime niimoodi, et me toidame ise ennast ära, ma arvan, et me siis oleksime võimelised küll. Lihtsalt, et tänastes tingimustes, kus see ressurss, mis mujalt tuleb odavamalt kätte, ei ole nagu kellegi motivatsiooni seda teha. Kas mis iganes, kas või loomasööda osas, et isegi selles osas on probleeme, et kas me siis üldse täna kaalume näiteks, et järsku jätaks soja välja, siis keegi ei taha sellest väga rääkida, sellepärast, et soja on selline hea komponent, mis tagab loomadele kiire juurdekasvu ja teised alternatiivid võivad olla tülikamad ja võib-olla ka kallimad, nii et on nagu aspekt, mida ikkagi uurida. Et seal on alati väga palju selliseid erinevaid tahke, aga ma arvan, et see tulevikus võib selles mõttes muutuda kogu selle ressursi küsimusega järjest kohalikumaks. Näiteks osade riikide jaoks võib see olla hea ja osade riikide jaoks võib see olla halb, aga kui mingid ressursid hakkavad nappima, siis näiteks keeratakse ka rohkem küüned enda poole ja võib-olla ka see kogu selline vabakaubandus sellise kujul enam ei toimi, mida on ka ette hoiatatud, kas või näiteks kui peaks toimuma tõsine fosforikriis, siis lihtsalt põhimõtteliselt ütlevad need riigid, kellel justkui on seda ressurssi teistele, et vaadake nüüd ise, kuidas te saate. Et Eestil on selles mõttes, et meil on maad, et me võime ka siis öelda selles mõttes teistele, et vaadake, kuidas ise saate. Aga see on väga keeruline küsimus, mida on raske prognoosida. Ja üldse e-aineid kasutatakse väga palju. Üleeile ostsin pirkaid, keegi rääkis, et väga head. Vaatan, millest koosneb. 7 ainet. Ma viskan varestele. Ma ei enam ei oska. Siis te raiskasite toistu. Mis teha? Ma ei taha seda. Ma teen ise kodus pirkaid, ma ei pane kunagi värvi ega ei tea, mis asja sinna. Ma muidugi ei tea, mis need olid. Ja kui juba konnad on erne selle sees, kondu eilest. Ma suunaks teema natukene selle peale, kuidas võiks potentsiaalselt võib-olla siis toidu väskamist tähendada, et kui just mõelda nüüd toidu peale, mis on üsna kergesti roistuv, et puuviljad ja köögiviljad just näiteks eriti, et mis te arvate sellest, kui me praktiliselt kogu puuvilja ja köögivilja paneksime poodidesse sügavkülmutatult, et mis oluliselt nende säilivus pikeneks, et jah, võib-olla banaanid ja maasikad oleks siis nagu jäätunud jäätised. Aga see võiks olla potentsiaalne lahendus sellele, et me näiteks ka nii palju just puu- ja köögivilju oleme ära sunnitud viskama, mis kiiresti halvaks lähevad. Esiteks sealt tuleb täiendav energiakulu ka, aga muidugi mõne toote puhul see võib olla täitsa adekvaatne tegevus. Aga samas, kui me nüüd võtaksime kõike hakkaks nii säilitama, siis kas sa ise oled nõus minema poodi ja
su lehtkapsas on täna selline krõbisev ja siis vaatad üles. Noh, näiteks on ju, et kas sa tarbijana tahad seda. Ja teiseks on see, et seda töötlemismeetodit, näiteks kas või keskkonna mõttes ainuüksi või et kuidas seda säilivust pikendada. Seda on keskkonna mõttes uuritud küll. Ja väiksed käärid tekivad inimese tervise ja selle toidu omaduste mõttes selles mõttes, et ühest küljest, kui me näiteks toodame mingeid kiirnuudleid või mingit sellist väga töödeldud asi ja ta säilib põhimõtteliselt tegelikult igavesti, on ju, kunagi läheb raisku, siis keskkonna mõttes on see jällegi väga hea, sest et kaod vähenevad kohe. Aga jällegi inimese tervise mõttes me ei saa talle soovitada sellist dieeti, et niimoodi on nüüd hea ja tarbi nii, sest inimese tervise jaoks on vaja erinevaid ühendeid, mis paraku paljud on saadava just sellises vähem töödeldud toidus. Lihtsalt kui nagu ala külmutame porgandi ära, siis seal ju tegelikult kõik need vitamiinid ju säilivad ilmselt paremini. No päris nii küll ei ole, nii aja möödudes ja lagunevad kõigest. Ja kui sa paned midagi sügav külma, aga näiteks just veel lihatooted või selliseid asju, siis ega see ei säili ka lõputu. Nii et kui sa tahad külmutatud porgandit, siis ma arvan, et neid poest praegugi saada. Aga samas mulle tundub ikkagi, et pigem on võti selles, et just selles, kuidas me toimime. Et kui meie tarbijatena ei nõua, et õhtul kell 10 poodi minnes sul ongi täissortiment leiba, täissortiment puu- ja juurvilja, kui see on vahepeal otsa saanud, et me siis ei tee pikka nägu ja ei lähe kedagi hurjutama või halvasti ütlema, et me ütlemegi, et väga hea, et otsa sai, homme tellitakse uus, täna musta midagi muud. Ja mina ei tea. No minul küll läheb, peaaegu mul ei lähegi raisku midagi, ma ei osta kunagi nii palju. Kui mul üks asi on juba kahtlane, siis ma teen sellest juba midagi teist asja. Aastas, ma arvan, et kilo küll ei lähe raisku, ma arvan nii. Eks tegelikult uuringud näitavad seda, et meil ongi praegu istub hästi tugevalt sees, et ma ju ei raiska. Teisalt, kui ma ennast mõtlen, mina ka ei raiska, ma suhteliselt rõõmuga teen süüa, vaatan, mis on eelmisest päevast järgi jäänud, teen sellest uue roa järgmisel päeval, aga teisalt laupäeval tegin putru, pühapäeval mind ei olnud, esmaspäeva õhtul kui tulin, siis ka ei tahtnud, teisipäeval enam ei tahtnud seda sama asja. Ehk siis, et 100 grammi, sa ei registreeri seda võib-olla isegi ära, aga see tegelikult juhtub ja nõnda ta kogub tegelikult selle 60 kilo inimese kohta aastas tegelikult vaikselt täis just nende pisikeste koguste pealt. Ja teisalt sellegipoolest ma ütlen, et au ja kiitus, kui kõik toimetaksid nii nagu teie, siis ilmselt meie numbrid oleks kõvasti väiksemad. Ma olen vaesel ajal kasvanud peale sõda, kui ühe kommi said, oli hea meel. Nüüd on nii, et ei tea, mis sa võtad, siis ka ei taha. Uuem põlvkond on kasvanud üles teistsugustes oludes ja näiteks ma olen ka osade välisriikide inimestega rääkinud sellest toidu raiskamisest, et näiteks nendel on juba sellises, ütleme, pikema ajalooga Euroopas, et meie oleme raskemates tingimustes tulnud, aga nendel näiteks tänane minuvanune põlvkond juba teeb samamoodi, et kui see kuupäev on üle, ta ei nuusuta ega maitse, vaid ta viskab selle niimoodi prügikasti. Ja minu jaoks on see täiesti imelik, et inimesel on ju maitse ja lõhnaelundid olemas, et ta ju võiks siis vähemalt ise otsustada, kas see asi on roiskunud või ei ole. Ma nägin ka ennem, et seal tagakäsi tõusid. Jaanus olen. Mul on küsimus selle supermarketite suhtumise või kliendi soovi või eelduse kohta, et see oleks nagu stereotüüp, et kuidas see stereotüüp on tekkinud, kas see on nüüd ettevõtete peegeldus siis klientide soovist või ettevõtete enda soov pakkuda klientidele seda võimalust. Et ma arvan, et siin seltskonnas olevate seas on vähe inimesi neid, kes nõuavad jalgu trampides, et kell 10 õhtul peab olema sama valik, mis oli hommikul kell 10. Et seda on mitu korda siit läbi kõlanud, aga kuidas see stereotüüp on tekkinud? See on tegelikult lihtsalt meie tarbimisühiskond. Ja see, et sul on võimalik, et sul on mugav. Ehk siis inimene on oma loomult laisk ja see on lihtsalt parim viis, kuidas väljendub meie mugavus. Et ma saan suvalisel hetkel seda, mida ma soovin. Ja loomulikult klienditeenindus eeldab seda, et sa saad inimesele pakkuda parimat.
sinna paneb võrdusmärgi vahele ja paneb selle ongi, et kas ta eeldab või tegelikult kliendid tahavad seda? Aga olete te vahel mõelnud, et kumb oli enne, kas muna või kana? No, ma võtan küsimuse tagasi, kui nii ei, ma ju üldse ei. Lihtsalt ma arvan, et seda ongi väga keeruline öelda, ehk siis see muna ja kana selles mõttes on vast lihtsalt ongi äkki vastus. Praegu kerkib uus kool, üks kontsept, sinna üliõpilasühiselamute juurde. Et raske on nõustada, et see firma on teinud uuringud, et kas inimesed vajavad seda koodi. Ma arvan, nad lihtsalt tõrjuvad selle teise poolselt kõlast välja ja see on vist võitlus. Aga ma lihtsalt tahan öelda, et ma olen ka seda mõelnud, et kas siis ikka on, et ma ei ole näinud ühtegi sellist päris nagu uuringut, mis ütleb, et inimesed mingil juhul ei osta seda veidike vääramat banaani või et inimesed ei osta seda või teist või kolmandat. Ja ma olen isegi seda arutanud korra ühe, ütleme maailma ühe suurima puuvilju ja köögivilju müüva firma keskkonnajuhiga. Ja ma küsisin, et kas teil on nagu päriselt ka, kuna nemad siis nagu tarnivad nendele supermarketitele edasi müüa, et kas teil on nagu tegelikult ka mingit sellist infot selle kohta, et tõepoolest inimene nagu kohe lükkab selle kõrvale. Ja siis ta ütles, et neil ka ei ole seda. Et aga samas nagu supermarketid on täna nagu ka isegi nende hulgiladude ja nende varustajate osas sellisel juhtpositsioonil, et kui näiteks ikkagi on Saksa suur supermarketi kett, siis tema lihtsalt ütleb, kuidas on. Ja nii on. Ja kui see, kes iganes talle tarnida tahab, siis ta lihtsalt kuulab sõna ja ta nagu ei tee ühtegi piuksu. Annab hinda ka veel alla, annab seda rohkem alla kui näiteks Eesti poele siia. Sellepärast, et nende lihtsalt turu osa on nii suur. Jah, supermarketid on hästi jõupositsioonil, aga teisalt taandub see jälle pakendite peale. Ehk siis, et kui sul on standardid, ühesõnaga, standardiseeritult on toimetada alati ju lihtsam kui leiutada erilahendusi. Ehk siis ma siin hiljutist vaatasin ühte videot, Hollandist, Holland on ka suur põllumajandusmaa, eks ole, näitasid lihtsalt, kuidas nad seal koristasid oma kurgisaaki ja kasti läksidki need kurgid, mis mahtusid üksteise kõrvale sirgelt kasti. Õige pikkus ja sirge. Kurk oli selline, et teda ei võetudki taimeküljest ära, sest ta pole kuhugi panna, sest kasti selline ju ei sobi. See on nagu Tetris mängimine. Just, ja kellel see aeg on, on ju. Nii et ma arvan, et või siis ka see õunte suurus, eks ole. Et see läheb kuskile absurdi välja sellel hetkel, kui ma hakkan ka defineerima, et kui palju see õun peab olema punane ja kui palju ta ei tohi enam olla roheline, siis isegi see ei ole isegi enam ju kasti paigutamisega väga palju seotud. Aga senikaua, kui sul on need pesad näiteks mingitel nendel maad ja mis kõik müüakse nendes väikestes pesades, eks ole, kui sul on seal siis üks väga suur ja teine väga väike ja nad ei sobi sinna kuidagi moodi, kellelgi on probleem. Ja logistika mõttes. Ja logistika ja kõik see. Ühe kujuga. Ma mõtlen, et targutavad seda ka ilmselt. Nii et terve rida põhjuseid, mis ilmselt tööstusarvule endale tunduvad mõttekad, aga meie lihtsalt laiutame käsi või kui palju meile antakse tegelikult sellist kaupa ka näiteks toidutootjate poolt. Meil siin sügisel tuli mitmed alusetäied, head mahla, mis oli liiga kollane. Siin oli läinud õige natuke rohkem siirupit sisse. Ja tootja ei julge müüa. Sellepärast, et kui sul on püsiklient, kes on harjunud saama teatud värvi mahla ja valab klaasi ja ehmatab ennast kangeks sellepärast, et järsku tuleb sealt liiga kollane mahl, siis äkki ta järgmine kord ei osta muidu. Või siis on kogemata villitud limonaadi pudelisse mõni milliliter vähem ja lihtsalt ei tohi seda müüa. Samamoodi, aluste kaupa tuleb seda kaupa. Keegi ei vala seda enam tühjaks, et uuesti villida. Seda on palju kallim teha, on palju odavam ära visata. Ja siis on see küsimus, et kus see hinnasilt, kes selle siis peaks sinna külge panema, kas see prügifirma siis, kelle teenus võiks olla siis kallim kui see, et sa näiteks annad selle toidupanka või annad selle siis heategevusorganisatsioonile kinni või viilid ümber kasutada uuesti seda materjali. Nägin, siit oli ka enne soov küsida. Ja, minu oligi pigem see küsimus, et kas nagu ettevõtjate enda huvides ei ole see, et see toit nagu läheb raisku selles suhtes, et kui tarbijad näiteks ostaks nad selle ära, siis nad ei peaks seda üldse ära viskama.
et kus kohas see probleem on, et kas siis nendesse supermarketisse tuuakse toitu liiga palju sisse, et need ülejäägid on siis nii suured, et igal päeval läheb mingi kärutäis, mitmeid kärutäis mingi toitu ära või siis nagu, kus see probleem tekib? Ilmselt seal tarneahelas on kõikides lülides, aga teine on see, kui täis või 2, siis kui sa kujutad ette, mis mahud sealt tegelikult igapäevaselt läbi käivad, siis see on kaduvväike. Loomulikult see tarbija maksab lihtsalt ka selle väikese, seal on ikka väike tambuv alati vahel, eks ole, meil mingi osa lähebki maha kandmisele, maksame selle kõik rõõmsalt kinni ja seetõttu lihtsalt neid protsente nagu ei, see arvutatakse lihtsalt kohe sisse. Süsteem toimib seda. Ja tarnekindlus, need lepingud, me saame igapäevaselt Tallinnas Leiburilt ja Fatserilt tuhandeid ja tuhandeid värskeid leibusaiu ka. See on see, mida nad üle toodavad, sest neil peab olema tarnekindlus kaupluse ees. Kauplus saadab tellimuse välja, tunni aja pärast peab olema kaup kohal. Loomulikult nad toodavad üle, sest neil on tohutud trahvid lepingusse sisse kirjutatud, kui nad ei suuda tarneda õigeks hetkeks. Ja need lepingud on ühtlasi ka see põhjus, miks nagu väiketootjad sinna kauplusesse ei jõua reegel. Jah, just. Nüüd on hästi kompleksne ja läheb hästi põnevaks. Ja, aga kohati mulle tundub, et vähemalt Eesti tingimustes on neid poodi nagu liiga palju ka ja siis omavaheline selline konkurents ja tarbija meelitamine nagu ka põhjustab seda, et kõikidel on selline suured kauba väljapanekud ja tegelikult seda ära ei tarbita ja meil on ühe elaniku kohta kõige rohkem kaubanduspindadega Euroopas. See on ikka väga imelik minu meelest, et ja järjest ehitatakse juurde, nii et me kindlustame oma positsiooni. Aga olge rahulikus, et tehakse tarbija huvides. Ega tarbijaid juurde ei tule, pigem nad vähemaks, nad see teatuvad ümber. Jäävad. Kas on äkki veel mõni küsimus? Võib-olla üks tähelepanek võib-olla. Ma väikest sümpaatiat ütlesin, ma saan selle härrasega, kes siin enne videos rääkis, et tema oli siis käinud mitteametlikult neid prügikaste inspekteerimas. Mina täpselt sama asja siin Tartus teid ühe koolitöö raames kuskil 10 erinevat poodide siis konteinerit on läbi käinud. Võib-olla see küsimus Toidupanga esindajale, et miks poodide prügikastis Eestis pole midagi saada. Mina sain võib-olla ainult mõned apelsiinid, aga lihtsalt kõht jäi tühjaks. Väga hea uudis. Meil on erinevaid andmeid ja selles mõttes, et on väga drastilisi lugusid ka kuni selleni välja, et eelmisel suvel vist oli üks suuremat sorti kohtuasi, üks ema käis lapsega, üritas poe tagant saada toitu ja nad said siukse kohtuasja kaela, et lihtsalt sotsiaaltöötajad võtsid ka pead kinni. Ja pluss see, et kui on, siis vahetevahel valatakse üle igasuguste kraanidega, aga teate, linnal on vahe. Ehk siis, kui Tallinnas ikkagi kaupluste taga üldiselt ei jää tühja kõhuga, siis näiteks kas või need samad uuringud ja Säästva Eesti instituudi tüübi ütlevad ka, et Narvas vaatad prügikastidesse, seal on konservipurgid ka läikima lakutud, et ühesõnaga linnad on väga erinevad. Aga mis kauplustesse puutub, siis eks nad ju positsioneerivad ennast ka erinevalt. Ehk siis, et kui sul on ikka, kui sa võrdled säästumarketit ja ma ei tea, Selverit, ühesõnaga, kes tegelikult ikkagi on orienteeritud erinevale sihtgrupile, siis see peegeldub ka tegelikult selles, mis ära lõpuks visatakse, sest väiksemates kauplustes tõesti seda kaupa ei pruugi olla kuigi palju, sest nad hästi-hästi kokkuhoidlikult, säästlikult tellivad, sest nad ei transpordi kunagi toitu enam näiteks kesklattu tagasi poest, sest üldjuhul on transport sisse tellitud, see on sisse ostetud ja iga liigutus maksab odavalt. Kas seal tagant oli veel küsimuse? Jah, tunnetan ongi tegelikult säästukus on just see, kes midagi odavamaks ei lase. Aga on teatud kellaajad, kus teatud ajal avaneb üks teatud uks ja siis jagatakse. Õnneks. Ja parem ongi, mul natuke värisisingi, kui ma lugesin seda Ekspressi artiklit, et see on liiga palju öeldi otse välja. Et need uksed sulguvad ja mõned müügijuhid saab karistada.
aga noh, näiteks kaubamaja kündlat viskatud minema, seda võite vaadata. Teinekord on pühapel siuke lekk. Tõesti täiesti pakendatud kaup, kus juhtub minna. No ei lähe teile, siis mingu siis koerad ka nälgivad seal kuradi oma varjupaigas, aga ei tohi. Mõnes mõttes on mõistetav. Õnneks üks pood siin rikub ja müüb seda veel 3. päeval. Mis on oma helisitud, siis see peab nii odavaks, et pesimast. Aga noh, sellised see lahendused on, aga üldiselt ma arvan, et nad viskavad ikka palju ära. Kusjuures parim enne kaupa... Ja aetakse ära võrd kohe sealt aiast aetakse ära. Parim enne kaupa võib müüa. Selles mõttes, et see... Ei, no see on see kõlblik kuni, aga pakendatud vorstid kõik on ikkagi planeerimise küsimus. Ja ma sellega tõmbaksingi tänase õhtu kokku, et kellel jäi veel mõni küsimus kripeldama, siis loodetavasti leiavad esinejad veel hetk aega ka eraviisilt teile vastata. Ja tekke järgmiste ürituste ja Toomstorp Potenside paljude muude ettevõtmiste kohta on võimalik teil saada informatsiooni Toomuse Facebooki lehelt või siis koduleheküljelt. Ja tänan teid kõiki, et te tulite kohale ja ma loodan, et teil oli huvitav ja hariv õhtu. Ja tahaksin jällegi tänada Tartu Loodusmaja, et nad lubasid meil enda ruume kasutada. Ja paluksin teil teha suure aplausi meie tänastele esinejatele. Ja soovin teile kõigile meeldivat õhtu jätku. Tänan!